Hai penikmat kopi, welcome back to Oten Vlog Channel. Dan kali ini di depan saya ada yang namanya Prexo. Jadi apa itu Prexo? Kita bongkar aja, unbox aja apa sih yang di dalam ini. Jadi kamu penasaran nih apa sih sebenarnya Prexo ini? Dan ini merupakan alat terbaru dari Oten Coffee juga. Dan semua ini bisa lihat ya, ini kalau alat-alatnya di sini itu BPA free dan aman digunakan. Jadi food grade-nya bagus banget. Jadi tunggu apa lagi ya, saya unbox aja semua dari Prexo ini. Oke, di dalam Prexo ini ada portable espresso maker. Jadi dari portable espresso maker aku udah tahu ini pasti alat manual pembuat kopi. Nah, ada basket yang kamu bisa lihat di sini. Terus ada super loop lubricant. Dan juga ada tungkai di sini juga. Dan ini dibarengi dengan dua basket. Jadi ada spare part-nya ada dua. Nice. Ini ada cap-nya juga. Cap-nya. Oke, kamu bisa lihat nih, plunger-nya terbuat dari silikon. Ini cara untuk menarik plunger-nya ke atas adalah dengan memutar anti-clockwise sampai ke atas. Ini diputar terus. Sebenarnya menggunakan metode ini cukup unik ya. Biasanya ada alat manual yang lain menggunakan metode press, memberikan tekanan, tapi ini beda dengan memberikan tekanan tapi melewati rotasi. Ini udah semua angkat, udah naikkan semuanya plunger yang kamu bisa lihat. Oke, tinggal dicabut aja tuasnya, tancapkan seperti ini. Jadi selanjutnya adalah mempersiapkan bubuk kopi. Dan sekarang aku mau membuat espresso, biasanya tuh menggunakan kopi yang halus. Nah, untuk basket ini diperlukan sekitar 14 gram kopi yang halus. Jadi kita menggunakan portafilter ini untuk menimbang. Saya hanya memerlukan 14 gram bubuk kopi. Ini tinggal masukin. Udah 11. Sedikit lagi. Oke, sekarang udah 14. Udah. Dan sebenarnya ini ada temper yang bisa kamu gunakan, yaitu ini. Ini bisa digunakan sebagai temper ya. Dan sebenarnya ukuran ini 58 mm, jadi ini ukurannya standar untuk menggunakan temper yang biasanya. Kamu bisa menggunakan temper biasa sih, tapi ya karena dibarengi dengan temper, didatang dari temper ya Prexo-nya, pakai aja temper dari Prexo ini. Oke, jadi kita tem aja pelan-pelan sampai rata. Jadi bisa rata banget dengan menggunakan temper dari Prexo ini. Nah, untuk tampingnya tuh kamu benar-benar harus tem secara rata supaya tidak jatuh. Utuh, seutuhnya. Oke, tampingnya udah selesai, udah bagus. Saatnya kita tuang air panas ke dalam chamber ini. Chamber ini tuh muat sekitar 90 ml air. Dan perlu diketahui ya, kalau bahan dari chamber ini terbuat dari polyether sulfon. Dan ini 20 kali lipat lebih mahal dari polypropylene loh. Dan ini bahannya juga lebih bagus. Dan ini biasanya bahan polyether sulfon ini biasanya digunakan untuk produk-produk bayi yang bisa dimasak botolnya. Jadi ini aman banget untuk dipakai dan bagus banget. Jadi kita langsung panaskan aja air panas yang udah saya panaskan tadi sekitar 99 derajat Celcius. Nah, air saya sudah panas. Tinggal tuangkan aja ke dalam. Ingat ya, kalau mau tuangin air panasnya ke dalam itu jangan sampai penuh, cukup 90% aja. Karena kamu nggak mau airnya tuh overflow. Sampai batas garis khatulistiwa di sini ya. Jangan penuhi semuanya. Oke, udah semuanya. Ini tinggal secara perlahan-lahan tutup aja basketnya. Di lock aja langsung. Oke, udah kenceng, udah semuanya. Kita prepare langsung aja semuanya di sini dan langsung menggunakan tongkai ini diputar, digiling. Nah, kita putar aja langsung. Dan untuk satu rotasi itu biasanya diperlukan sekitar 1 detik. Jadi untuk full rotasi sampai ke bawah tuh 40 detik ya. Ini bakalan diputar selama 15 kali untuk masukkan ekstraksi yang pertama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nah, untuk Prexo ini pressure bar yang dihasilkan tuh sekitar 5-7 bar. Jadi tekanannya itu rendah dan slow flow rate-nya tuh juga lambat. Jadi ekstraksinya tuh bakalan menjadi lebih stabil.
putar aja langsung, giling terus, ya. Nah, kamu udah bisa lihat kan, kopinya itu turun secara perlahan-lahan dan ada kremanya juga nih dikit-dikit. Nah, ini dia yang pengen aku dapat. Oke, slow but sure, inilah dia Prexo. Kalau udah mentok jangan diputar lagi dan jangan dipaksa kalau udah kandas ya. Oke, sap. Ini aku cicipi aja langsung lungo. Inilah dia espresso yang diperpanjangkan sehingga menghasilkan lungo. Manisnya itu masih bisa terasa dari kremanya, tapi ini beda dengan espresso ya. Buat kamu yang pengen buat espresso, kamu kurangin aja airnya. Tapi buat kamu yang pengen minum santai seperti saya, ini bisa kamu perbanyak air kamu ya. Dan coba ini lungo, go. Alright, kita lihat aja ampas dari Prexo. Wow, kering, benar-benar kering sekali. Itu tandanya kopi itu terekstraksi dengan bagus banget. Seperti brownie dan juga makeup compact. Dan cara pembersihannya tuh juga gampang banget. Ini bisa kamu buang langsung saja dengan sekali ketukan langsung hilang, luar biasa. Dan kamu tinggal cuci aja dengan air biasa, udah oke, dikeringkan seperti biasa. Dan untuk membersihkan plunger ini juga sangat gampang aja. Kamu tinggal buka ini dan putar aja langsung semuanya sampai ke atas berlawanan jarum jam seperti tadi yang saya lakukan. Sampai menuju atas. Oke, udah mentok, tinggal dicabut aja. Kamu tinggal bilas chambernya dengan air biasa, keringkan, udah deh, gampang kan bersihkan, nggak ribet. Oke, untuk Prexo ini cocok banget untuk dibawa ke perpergian, soalnya ini bener-bener ringan banget. Ini sekitar kurang lebih 380 gram. Dan ini diameternya nih sekitar 58 mm dan ini profesional banget, tingginya tuh sekitar 11-13 cm. Jadi ini benar-benar compact banget dan praktis juga dibawa kemana aja. Dan kamu udah bisa ngopi kemana aja nih menggunakan Prexo ini. Kamu nggak usah ribet, cukup memerlukan bubuk kopi dan juga air panas, and that's it. Jadi make coffee not war, alright? Dan buat kamu yang pengen mendapatkan Prexo ini, kamu bisa lihat di link description box below. Dan buat kamu yang belum subscribe ke YouTube-nya Oten Channel, subscribe aja sekarang dan jangan lupa untuk follow Instagram Oten Coffee @otencoffee, and salam kopi, ciao, bye. Oten Coffee, ngopi dalam sekali klik.